A gewn ni fe. Yn fuan. Os mae rhywbeth wedi digwydd yma. Stewart yn cerdded nôl. Troi ffen, esgus a pwynto. Wel Beth, fel o'n i'n gweud, mae'r eboles hyn yn cystadlu heddi wrth gwrs. Oedd hi'n is Pencampwr y stoc ifanc, yr adran by, ond y Pencampwr oedd gwrw ebol oedd e. So mae'n gallu dod mlaen heddi fel is Pencampwr ddo a fel eboles. A dyma hi yn mynd mlaen fel wedes ti Beth. Yn mynd mlaen i ennill gystadleuaeth yr cesig neu eboles gorau. Fi'n credu maen nhw'n gael swap nawr fel bod Joe yn gallu cael llun bach gyda'i. Gan tawe sydd wedi wneud y gwaith sy'n ni'n tybio. Wel mae'r rhaid wrth gwrs yn dros e. Mae'r rhaid Earth Atlanta i Joe, Jessie a Selwyn yn brydfa Earth. Wrth y march, Roson Adonis ac allan o Earth Titania. Y fam wedi ennill digon ar y ca ar y maes hyn, a mae merch yn disgwyl i fynd yr un ffordd wedyn ni wrth ennill gorau yr cesig ar ebolesi yn y sioe fawr y flwyddyn hyn. Dyna ni gallu gweithio yn y nosnadau. Cael pwynt Cystadlu Fenywaidd heddiw a ddoi. Yn ddigon yn ei bryd yn ennill medalau yn y busnes o Merlod a Welsh Cymreig. Yr eboles rwyddwyd o iddo Sioe a Joe Paddy Earth Atlanta. Is Pencampwriaeth. Ydy'r mesur sydd yn dod i ddosbarth bwyd yma o un o'r Iona sydd bod yn ei academig sydd. A dyma ni yn yr adran by y flwyddyn hyn o dan y beirniad Megan Lewis. Y gorau o'r cesig neu ebolesau i teulu y Williams yn brydfa Earth wrth gwrs. Earth Atlanta. Ffefryn mawr yn y dorf a ffefryn mawr gyda ni yn heiddi y wobr hyn. Y gorau o'r ebolesi neu cesig.